¿Cuánto resisten las alas de un avión? Si has tenido la fortuna de viajar en avión, probablemente hayas notado que las alas se ven con cierta flexibilidad, y si has pasado por una zona de turbulencias, pudiste apreciar cómo se movían de arriba a abajo sin parar. Pero, ¿realmente hay de qué preocuparse? Es lógico hacerse esa pregunta, ya que las alas son las que sostienen todo el peso del avión cuando este está suspendido en el aire, sin olvidar que también cumplen la función de ser el tanque de combustible, lo que hace que sea esencialmente necesario que éstas sean resistentes. Aquí podemos ver una prueba de esfuerzo realizada a las alas de un Airbus A350, logrando flexionarse hasta 5.2 metros sin tener fallas estructurales. Cabe recalcar que una tormenta de grado 4 pondría menos de la mitad de fuerza en las alas, así que en efecto es muy difícil que éstas se rompan.